tukwe bwani mu Kongo diawu. Tukwe bwani mu Kongo diawu. Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Ye mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Tukwe bwani mu Kongo diawu. Tukwe bwani mu Kongo diawu. Kongo tio yiwakane. Kongo tio yiwakane. Nkwe zolo tata eto jeje. Tukwe bwani Kongo diawu. Tukwe bwani mu Kongo diawu. E mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. E mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Tukwe bwani mu Kongo diawu. Tukwe bwani mu Kongo diawu. E mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. E mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. E mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. E mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Mawidi lambuka, nsayi ya yingi yena to ku ntima. Luba widi lambuka, nsayi ya yingi yena to ku ntima. Ye mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Ye mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Mawidi lambuka, nsayi ya yingi yena to ku ntima. Ko mawidi lambuka, nsayi ya yingi yena to ku ntima. Ye mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto. Oh, eto jeje. Tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. Mampongo mu muntu na muntu, ntangu yifweni mu fundisa. Mu muntu na muntu, mu fundisa. E mbila Kongo tio yiwakane, to jeje. Ye mbila Kongo tio yiwakane, nkwe zolo tata eto jeje. dia nsanga. Itudidi. Ya mfumu za nsanga. Ngo itudidi. Toyi wakane. Tufweni ba mu mbongi, munga kwawu. Fweni ba mu mbongi, nga kwawu. Mbila Kongo, toyi wakane. Eto jeje. Mbila Kongo, toyi wakane. Kwezolo tata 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 eto jeje. Lweza kweta Mambongo, tukembela. Lweza kweta Mambongo, mo tukembela. Kembelanga mfumu eto. Kembelanga mfumu eto. Kembelanga mfumu eto. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kweta Mambongo, mo tukembela. Lweza kweta Mambongo, mo tukembela. Kembelanga mfumu beto wa. Kembelanga mfumu beto wa. Kembelanga kore keto. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kweta Mambongo, mo tukembela. Lweza kweta Mambongo, mo tukembela. Nengwa Vita kimwani keto. Nengwa Vita kimwani keto. Nengwa Vita kimwani keto. Lweza babo, lweza kweno. Lweza kweta Mambongo, mo tukembela. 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 kwe Ta Mampungu, o tukemela. Iza kwe Ta Mampungu. Dibundu dia balongo nke. Dibundu ti. Tiya. Dibundu ti. Tiya. Ngeta batata na bamama. Tariri ku nsonga ayuti. Za ku malo bonso ndozi tariri kintwari. Za kimona meso, wili za makutu, nkunga ku bumini. Buna tusiri mu mbazi, batata na bamama tusiri mu lemvo. Tisonga kwa. A nsangu za ku malo. Yiyukiri semaine, je crois, passée ebele. A tuka neti ku Nkindi, mfundu twa. Ani kuta bele mu nkubamanu. Ntaba fioti, mfumu, mu mwatu bele mu bureau. Wata duka, wabaka scarlett ya gris, ya manche longue. Abu kata duka, pantalon ya gris, mais ku zulu kuku, donc ya partie ya nsuni, léopard na léopard. Donc, batila ku matu kuna ku manima. Léopard, mais mu mobwe mumu, toujours gris mu pantalon yikeri mu chemise. Ka bu kata kwiza duka, ntela tata nsuni bonga téléphone ya mbaka photo. Nda dinga na bonga téléphone ya mbaka photo, tele kani bonga kwa ya nge, ya nge, nzema bien baka photo, mbaka photo. Ka bu kata kwiza zinga ti kazakala, tialu beni tio kwa bete belo, kata dinga kazakala yo. Ni zuzi tata kono, ya meseno mwendo na mubaka photo bungu, baka kweti zakala na kaluta mo mona. Donc, en fait, kaluta be, kalu mona, kaluta be bana possibilité ya kutu baka photo. Kutu baka possibilité ya baka photo. Après, mfumu wizi, anje ko baka photo, wizi. Ura wata zakala. Muntu nda baka photo ya ntete. Ya le deuxième. Muntu nda baka le troisième. Ka wusira mfumu ko, oka, tidire tata ndebe ka situbi. Muntu nda baka le quatrième. Yika mbuta muntu yizakale. Ni watu ka lweti, en fait, nitu mpamba. Ni sous forme raphia. Zabela za mbwaki. Zakale. Muntu nda vutu baka photo ya le cinquième, je crois, le sixième. Mweni diedia mfumu tshwa. Vutu baka ngo photo ya ka mweni diedia tia mfumu Kimbangu. Wendele. Abo vutu kundele, ambe wa wele kutela kono kama ti zakala ka luta mo mona ko. Donc, yi ntangu tela mbaka photo bungu bantu babingi na babingi batakela. Mwa ti bibi. Ntela ayika, kona sema bonda baka photo, pa kunjungu, me, tata metu manisi, tele nge ta mfumu manisi. Ka muntu alu baka photo, mfumu tela, mwa ti misiri, en fait, photo zinta baka, ka nge ako, deux fois ka mbaka photo za nge mizo za ka zisiri, kusira ka nge ko. Donc, apo mfumu kasira photo zo, ko ka tia toko, tia toko, ne. Za kuna mitini be bizengo ke. Ka, mpimpa, neti mu mbongi beto bele, ka tubele meno mfumu, tata tela nge beni. Apo ni mfumu na tata tela nge beni, bele zumuka. Bata muka, bata muka, ka mfumu dukisa graine zibele nati. Wala dukisa graine, wakata kutu tela nge beni. Ka ntama ntama yina graine zini mu kwa yita bebe, ntama ntama yina wabatela bala, bantu ntama kwa bantu ka tutela nsamu. Kuma ko kuka mitoto ka nzebi ka bwe basala. Ka tubi ntama ntama yina ntaka wo. Na ka me muntu tela maka bonga, mwa tubi ka teko na ka me wani tambula, ngana muntu mosi ka mana batika. Abu bako bakambi balande. Tela nge beni ka mfumu baka ka bizi bitete bino graine zizi ka beba ko. Ka mitoto ni kuna ka mita wombele wolele kuna. Ka wubanene kwa baluwana, baluwana, baluwana. Bo balutela kwe tia dinga no mpe tia saleno mpe ka luzolo kwa mpe na salame luzolo kwa baluwana. Ngana minje ni samwe. Tela nge ka tala mfumu, butu yirika kwa butu batela kwa bana. Maka komeri foni tau. Eka meka nsira kuna kwa beno lusina. Mfumu ka bongele graine za ngombe. Chizo kwa meka tela nge. Tela nge ko tuminda la kwa ko ta. Tela nge mweni. Batasa mu bantu ka waka, bikote ku bidukile, ku bataka badinga, ka babaka na nzaki, ka mu bungu, mu kuyilomba kwa basebo, babakisa, babakisa. Bu graine za batu wenzi, twena saleno nga yita baka mpe mbongo zita kwe dingi mpe, ka tutambe zolo. A me ka nzeba ku bantu, ka butu balongele, me tela, ka tela nge te pushi kwa. Oku ba kwa butu kwe longe, ndamu, ndamu bantu ka mbo kwa. Bo baleli, tela mamu kwe sala, matondo. Walo mulene, walo mu kwe sala, buna, ba kwa mitele, buna nsangu, kwa nsu, tata wa kushika. Nsangu za ku malo, ka, ntete munu kisonga kwami, tata Mawono, Mawono. Mwisi Ngandu, mwana Sengele, ntekolo Tuma, ntekolo Ndamba, kesa, adiadi zimbala muna tsemba mu longila kwa tiya, ndi mbangi ko muntu lusula kunda nini. Nsangu ku malo, tubele mu tilokela, ka, nzonzi wuyokele, kwe baka mama, kwe baka mama mu buntita bwa mpeve. Ni kabele songa mazu ku mfumu. Ka mazu ma kabele songa ku mfumu, beto ka tubela mabakula ka. Ni kisonga zu mu kintwari, bonso ka be longaka mu bundu wo wubeleke mu tilokela. Ni ka be longa, beto tu be singasaka, tu be singasaka. Kani ka be ko singa mosi na mosi mu koko. Be ko singa mosi na mosi mu koko, mosi na mosi mu koko, mosi na mosi mu koko. Wuki tula hana ha meno. Ni nsile kinsibu, luwawanu, bunsungu, luwawanu, na bunsungu, luwawanu. Kimuntu. Ka kimuntu abibeleke. Nio tatu bibeleke nsiri musibu. Ka, bo nsiri nsibu mu ntwalusulu ya 14. Bo bu nta kwiza mu ntwalusulu ya 14, bu kata kungana mbote. Après, ka tatu songa bu mwatu timbangi tio bele kwe, kani tia mbote ko, sobele. Wa wumbakila miangu, nge bwe ni vungutila ku ntia ntima. Mfumu mpe kuntari. Nge bwe ni vungutila ku ntia ntima, yitela. Ndombele zo, tata mama ntieno le. Ka nta zaba ko ka bwe mvunguti ku ntia ntima. Ngana ke bangula, ka mu bwe mvunguti ku ntia ntima. Wo ka bunta kwa gani bantu mbote nge ka wena d'accord, non. Ame meno, nsamu ntele ni ewu. Bimbangi biena bia 14. Ni bio binsongele. Ka nta zaba ko ka bwa mu bwe mvunguti, mvunguti. Tala nti mu bunsungu lwena. Mbe nti singasa, nsingasa, mo mu lwele. Mais tala nti ka lwena mu bunsungu ko, ngana. Tala nti lwena mu bunsungu ko, buna, bu lumona ke non, mais mvunguta mvunguti. Après, bu nsongele zuri na après, pour la fin, bitini bisito keleke. Ma vutu kusanga luvwanzi mu tilokela, vwanzi la ngula rinka siri mu tilokela. Après, mfumu ka kusiri misibu wana, après, kune, timbulu, tata msuna. Songa bwani, ina bwani mama Ndele ya Ndele, Simbembe mwana Mandema. Ntekolo Mayama, ntekolo Yinda, muntu msula kunda Ndele. Ka mwati tinu kwa sibeleke. Bele mu tilokela, ni hana ka tata. Kombo dia vrai dinene dibeleke. Ka kombo dia basila mu sesi na mwatu. Na mutila wa compteur batambila, wo baka tambo, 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 tambo. Bayisiri wo kombo, bakengiki, bamuheni twibu. Bitini bia kanda butu ya zawu, bitini nda bambule ntiri, ntiri ntioka, tata ntiri. Tondele. Mbazi kotelega mu cheval ki, ka mu ntinu za zibizo. Ntinu, bu kata ku dioka, kata kota ka dioka tia poussière ya kandanga. Mena kata, baka meni kata kota dioka tia poussière, ntamu bwane woni. Ni mu cheval ka tika bale mu ngolotela. Mbo tata kwa tete tine tukiri. Ntinu za fusu wita mu kotelega nga. Tibeto mbila tutambuli. Ndio twiziri mu ntinu za nga. Ndandiri bafunani batekele me ku manima ntinu. Woni ntabi tine tukiri. Mu avenue Tibi beto tutukiri. Nta dinga na kudula avenue Tibi ntia kuma yena, mama yena mu kabaka mane mu kwebuka, siri kuya. Sango mene tuwo jitambi kwa batata na mama Tibi. Ntondele. Tibi, Tibi, avenue Tibi. Balongo, tukubamane? Yeta. Eka batata na bamama, nsangu batusiri mu mbazi. Ngatu kwa wo bakuri tetini mu bangula, buna batata na bamama tusiri mu mbazi. Ntondele. Isi Kongo bulunzile yaye. Eya kwa kaba, eya ye. Isi Kongo bulunzile yaye. Eya kwa kaba, eya ye. Eya kwa kalunga, eya ye. Eya kwa kaba, eya ye. Eya kwa kalunga, eya ye. Eya kwa kaba, eya ye. Eya kwa kalungisa, eya ye. Eya kwa kaba, eya ye. Turi kwe moke, eya ye. Eya kwa kaba, eya ye. Bulunzile, eya ye. Eya kwa kaba, eya ye. Isi Kongo bulunzile, eya ye. Eya kwa kaba, eya ye. Ntangu kwa luyendo lwa baleba. Balonga, balonga. Beno kaluwe. Ntangu kwa luveluka. Baleba. Balonga, balonga. Beno kaluwe. Ntangu kwa luyendo lwa baleba. Balonga, balonga. kaluwe. Longela mu konga. Beno kaluwe. Longela mu bunzonzi. Beno kaluwe. Longela mu bengana. Beno kaluwe. Longela mbongi. Beno kaluwe. Balufwetese milongi. Lutengo mimi. Luzololo lwa vanga. Vanga manza. Balufwetese milongi. Lutengo ninyo. Luzololo lwa vanga. Vanga manza. Tata wa nsilele. Matondo. Ika ndina tata Milandu mia Lumwamu lwa Bibila, wala nakisi mwana, kumuti Kawunga, mwana nga ntekolo Kawunga, ntekolo Ngandu, tionso ika zimbala munda tsi. Ka nsangu zitukiri ku malo. Za ntete nsangu zibele ku tata Miantu. Batuheni graine, ka graine zo za batuheni, ka tuta ma za tambula ko. Mbo ka lutala mbo za tambula mu bungu dia nti. Alors que tomba luta tomba lwa sala lwa baka. Bungu dia tieleka. Beto babingi bu tuzabiri wo ntangu ya fweni ti ko. Wuma ha, nsangu ta toko tambulaka ha za kiebu. Kala mwinyi ti ko ke ntangu ya fwana ka mu buzoba bweno lulembani. Tatio ntangu ya fwana ka mu buzoba bweno lulembani. Nsangu zo za za duka. Ni mu zolo tebu. Miamingi na miamingi batutelaka ka beto manima kwa tuweka. Lumbu ti baluheni graine, lukariri zo. Mbo ka mbe bata kututombela tasala. Na ka kumira mina kwa dila batukokesele, e bu kwa wuta zolo ta ke tasikameno mu kumira mina nga tasaleno. Sala mu mpila zazingi kwena. Lwenda sala mu zangula bantu, mu longa bantu, mu sikamasa bantu. Ka beto mina miamiansoni. Mia tuta kwe se faso ti, kambe ntangu ni ntangu kwa, mbo ni sikama kwa. Mbo ka bu tata ntangu ni ntangu mbo ni sikama kwa. Ni ya kubika tata Mampungu mu nge, ni ya ze. Mbo nga di ntangu yina ya takele ya sikama, kutula yo. Yo ni mu zolo tebu batata na bamama. Tasarileno ngolo, tuma batama kututuma tasaleno. Ntangu yi yafwana ka tumona nzo ka yafweni ko yafwana. Tasaleno, ni bo batama kututombela. Ka banzanu tubakuri batata mu ntima. Batata na bamama, sileno mulemvo. Tutondele. Nze na nganga, nganga badila, nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweke, bazimara muna samba na batina kwa Amicale. Kimbangi, vo ntolo sulu ya kumira mina. Batata na bamama, tete matondo mu nsangu zidukiri kwa beto. Bweso bu tubwaka ni bo bu neti mpeve, ka tusilaka bwimi ko, mbo kasokolaka mpimpa mwini. Ntangu basiri, ntangu bu kasokola kwani, bu kasokola kwani. Beto ha, vraiment, lumbu ti tulembo, nanga kutana kana mpemba ko kani wuma musuku. Bata, butsuka kama lumbu tuti, kutana kana réseau yi tuhana ko. Pamba ko miamia kulu duka mi, dukaka. E ba, bala bantu lumpe, na batokota, mbo tumba nya karilaka dia. Bonso nsangu zi babangula. Graine. Mu timpeve timbangi, mu kinsuni mpe kimbangi. Mu timpeve ni momo tete milanga. Batutelele nti, bwabu bobo mpeve yi luvukila, yi lukwendela mantwala ni ya weyi. Pamba ko nza ya tanunuka mpeve ya busa busa. Kutama kwenda mpasi ze ko. Ka bo basamaka mu emu, mu kumira mina, mpasi zo ka zi kuba tulila ko. Ka beto mpasi ka tama kwe diriri, mbo ta kutela, tia sikama mu kumira mina, ngati mpasi zo wazi waza yomboka, nge mbo kuzololo ko. Nge kinyenya. Zola wasala ko, ka ba kuhana kwa. Bantu nge basaka salaka. Kumira mina, bo balonga mpimpa mwini tufwemene. Bo balonga mpimpa mwini tuti. Aka be bifu bio bio tukangaka nzila. Mpasi tamona, wena kwa vuka, tete mayini ya kuta zolo. Nge vuka ta wayi. Kumira mina ti tasarila, ya ba mode de vie, ya ba mpila ya bela. Mpila ya tubela, mu zinzo. Moka mama nsoni. C'est-à-dire, bifu bieto mpila ya bela, ya ba mode, c'est-à-dire, ya ba éducation ya muntu na muntu ka muntu. Ni bo tuvukila, ka beto ka tuzolola. Ka mpasi ta kwe diri. Na beto mana bakula mpasi. Moni mu kimpeve. Mu kinsuni mpe ndiari mosi. Beto bangunza tusiri bwa wubo. Vula vula beto wazima. Batela ko kabo, mu bukufi. Tame dinga mipata. Beno me banani? Babingi, ni salu za zibi. Ti tasaleno me beto beni mia nswa. Ka tuzolo lwa. Projet agro-pastoral ya tasonga hawu haha. Kani muntu mosi. Kani muntu mosi. Tata mpe ti, mbo basa tala futa bafutaka, c'est-à-dire bu tama sala, fitu diaku die, naku mbo bu tama sala. Mboko mu kintwari mpe nge bu futa baka fitu diaku, bo mpe ka tuzolo lwa. Ka mpasi tukwe diri. Wo bisalu kala. Ka bu tâ ti projet wo to sala, donc to na bisalu. Baka bisalu bie neto kwa. Ka tio bie neto kwa bisalu. Ka tukwe diri bisalu ni. Buna, disu nsalu kaya kwa. Buna, bumpirikisi kwa. Bisalu bie neto kwa sibo. Mipata mie neto kwa sibo. Mbo ti mitoma na kutamana ngako. Mbo tukwe diri mpasi. Ah, mego. Ah, ka mbo bata songa, ti taseno bunga, ti tavukane mpe ka tuzolo. Bo ni bo tukwenda ku mantwala. Kani basongele nti. Ntangu yayingi mfumu ya tubele nani. Ntangu yayingi ya beto ka sansumini bitini, kalongele, kasikikiri, katwarisi. Ni wo ka basiri kimbangi kia tata Ndebeka. Ni ha kifulu. Ameni kutusanza. Ntangu yayingi. Tata wo ntulu mpamba, kipa kia ngo, ni bo babansoni batimuka banwana nzingu mu nkanda ndombi, batâ ti babitiwa. Muna mwamansoni mu benina, mbila mu bokana, mfumu mwende kamana kwenda ku lungisiri mwawu muna. Mbo tukwe tula ntangu yo neti, 4 mois, 6 mois kazimba, mfumu kena ha, wayenda. Wayenda. Tala tour du monde tuta yo. Tala tour d'Afrique tuta yo. Wayenda. Bo batusikirilaka nti me fo mfumu. Baka tumonaka kusina mu mbazi a nkanu. Bakusambirila. Kuta mona fale mfumu kasa bo. Bo kuta lwangi mokese, kata mona kimokese, kampe kabwa wa ko fale mfumu ya meka nakisa. Fale mfumu ya meka se bo. Ambo kakwenda kwa. Ni bo sala sa. Peleko voyage siri. Ka ku Mputu ka. Ka tia katoloka. Mfumu kwiza kuna. Yi ni ntangu talongoka taseno ntimu, wuma ni wuma bakwika. Ni wuma mu nzo aku. Zebi mfumu kutusongele. E bo basila. Ntangu mvita ye bo. Ntangu ye bo. Zebi. Mpimpa mwini zebi. Mwana mu nzo mwana ngambu zebi kabusi. Ba tala ko longa mfumu kasikila. Kasila ndo. Ntabu kasutu kaka. Tuyokesa kwa nkinzi, nta mi mwana zuku kaka. Tala Mbanza Kongo. Tala kwa nsuku. Babingi tubatika mu kemu. Mfumu mende sina leto. Bolo to mbe jabu mende sina. Donc, wabanga nsuku tala kako. Kuwa ka, kusaka ntimuka. Bo batama longa saka tazama. Mfumu bu katâka ti, yandi musungiki kwa wena. Yandi mu kwizi ku sungika. Mio mena kuna kibutuka, mio butuka nani? Ni mio mio sungamana mu kumira mina, ni moko matwarisiri ngati wenda ku mantwala. Ka tumusikirila kandi. Ka tasikirila ka mimi ka tulonga ka ni mio tufula mitukula mantwala. Nge bukela nitu yo. Lumbu bwi kwenda. Ni kilembo badingila mu kulu. Kanga mu dingila mazu, kani so wele, wo kwa kena ku bungu ti mina mia wa simba. Nzila mpimpa ntimuku malu. Batata na bamama, babingi tumonaka mio haha, mio kanga tumona mu mio basi mu kilokela, bo tu dia biuvu. Mio kanga tulongasanaka, bo tuyula. Mbuka bo ni bo tuvuke. Eka, tata na mama, mu kwe songi kwa mbe, nsangu zidukiri? Eka, tebi twe zonze. Nga bu tomo tala, yi ntangu sa, ya vutu kwe zonze ko. Bu bote ka mpe mfumu kazonza, mu bo bemala. Bo batiri wapele, bemala, bala bantulu. Bonso batele biziri. Bo bala munani tu. Timbangi kwa ba, siri. Ba mu kinsuni mpe ntama kekula ba, kekula peko, batama kekula. Lungila mu, lungila. Mino tata na mama, yi ni ntangu. Yi ni gold virage, yi ni dernier virage tama saka wa. Kutulemba na waga. Yi nkatukulu. Yeto. Balongo, tukubamane. Ngeto. Eka batata na bamama, matondo mamingi. Mwendele nsangu, ku mbangululu, ku bambuta. Batata na bamama, luzingu lwa muntu bu tomo tala, Mona mwati nsamu tia fioti. Ntoto nti wu twenena, wena mitieno, wena musamu, wena madiambu. Meneti, nge mu nge kaka, kusa ma lenda kumumanisa. Kâ wo ka bakuri, sila ngolo wa wo. E bwa bu ta bakula titi tia mfunu tie, simbirila tio, zitisa tio batata na bamama. Lumbu ti mfumbi tiwa, tuta ma kembesa, Amicale kasiri yirika. Meni ta banza, mfumbi tiwa muna ntangu yina yika neti salu tiandi. Babingi bamuzungiriri ka bamubakuri ako. Tala bamubakuri, nga ka tuta ko binsamu bia nganga Edouard ko. Tiri musisa mu nzo wele hana nsangu kuna tieni muna, ni muna kene. Wele muteka. Wele muteka. Tata na mama. Tala, muna ntangu muna, bamubakuri, ngana kani ndombi zozi ziri za tibela pene-pene na mundele. Nga ka bake tia me tambula ko, tata na mama. Muntu kwizaka na salu tia kimpeve tia makerika, ha ntoto nti ya. Tini tikwiza naku tia makerika, tia mu bunsungu. Ka bubu aku bwena nitu, zabakana. Ka bubu aku bwena nitu, bantu bakukumbisa. Bungu dia nti, tia mfunu, sweka bakwe tia sweka. Wuna baka na tio nsatu, ni yandi wuna kwe tia bakulaka, e nga ti kazitisa tio. Batata na bamama. Ni hana nsangu zi batuyeni. Lumbu tia wuti, mfumu Bitsua ta ma kembesa. Ni nta banza, beto ha mfumu Malanda tutaka ntangu zazansoni, mfumu Malanda, mfumu Malanda, mfumu Malanda. Mais nta banza babingi ka tubakulaka bungu tutelaka mfumu Malanda. Batata na bamama. Lumbu ti tukwizi bakula ti, muntu wubandakane neto, peleko timbangi tie neto wawa, tiena timbangi tiena ti tia mfunu mu nza ya mvimba. Ka mu Kongo dia wuri kaka, mu nza ya mvimba. C'est trop tard. Tele mu lumvutu. Ntiangu batele ti, wele kota, bele ka lumbakulaka ko, ka bu kata duka, ka bakosi yango. Bubu tomolo kutisonga ti mfumu yena. Ti taleno na mbakula ti mfumu yena. Beto ngo, ti mfumu ngo. Aka bobo katiri bwabo ni bo lumbaka foto, ni bo lumutala, ni bo lumubakula, ni bo lumulanda, ni mio mi kata kwe longo, bitini bimbangi biabiansoni kata kwe songi. Ni bwabu lusila ngolo. Nga ntangu yamana fwana yena tisalu titurira na titini tina tineti, mu tini tia kimpeve, bazanguri baturiri hana delakane. Nta banza ti, ka tuvutu bâ nandi kintwari ko. Kintwari, mu kinsuni ntangu zakala ni bâ kwawu. Kâ mu kimpeve. Nge mu tuka kuna nzo vutu kwiza bandakana wo ye Mfumu Malanda. Kuvutu baka ngolo na mpena. Mu baka ngolo na mpena, tabi wabâ mu mitieno. Tabi wabâ mu tia kwa ntima. Tabi wabâ mu kumira mina. Bungu yandi wakena timbangi ni kumira mina. Batata na bamama. Tala tifwani, tala Mfumu Malanda tuzonzele bungu mu nsangu. Na bitini bi tuta ma landa, Mfumu Matsoua ta ma kembesa. Mfumu Matsoua muntu wuri na nitu. Tala kembesa bungu salu ti kasariri. Bu kabakuri tio. Watambula mpasi. Watambula maboloko, kansi bio kwa biabiansoni nkuba. Tineno muntu wo wena ti kariri, e mimi ya kinsuni. Nsayi yo yimona bantu babansoni mu kinsuni, kariri yo. Wele bonga kwa yekula kimpeve. Tala fwa, tala vuka. Nsamu wa wuta tina bantu na bantu. Yandi, tele ti meno, tabi muna nungisa. Hana ni kwele manana, muna zabila hana. Batata na bamama. Ka mena kaka mu Mfumu Malanda ko. Mu beto na beno bu kutwe yo wa. Muna muntu ka muntu. Nkaulu wo wena nandi. Mu sala. Ka beto kibeni. Bungu tuzi fundikila bia nza. Tuzi mona ti bia nza ni bi kwa biyôkele. Tuzi mona ti bia nza ni bi kwa biyôkele. Ka bu tuta bia landa, bu tuta bia landa, ku tuta kwe sukina mpe, bakubikwa. Batata na bamama. Ka tufweti zaba ti mu nza yayi, mbi na mbote. Mwivi wo ka waya mulaba, kafwilaka tiari. Mwivi ni bu sa ti, ku lupitalu, muntu ni yalaka bata tala. Lutêle mbongo zeno mu kanda, a 1 million yita tombana lutêle yo. Mwivi mpe ni zaba kata zaba ti no mbongo zo zi batêle, 1 million yoyo, mbevo babukisa. Laba kalaba yo, ka lufwila tiari ko. Ni bo tuta bwana na beto bandombe. Beto bisi Kongo. Ntantu, ka tufwila tiari ko batata na bamama. Ntantu ka tufwila tiari ko. Muyari, mundele, ka tufwila mpe tiari ko. Fuka tumana fuka, tala ka tusira ya banda ko. Beto ka tukuna sima mata. Bungu mata mundele salama. Ka tukuna nwana mu nkumi ko. Mfumu Matsoua sa kutuzibula nzila ya bunzonzi. Wasa kutuzibula nzila ya bunzonzi. Ka muna ntangu muna ni bubele buneti bunzonzi. Ka muntu ni muntu ako, bele kwe telamaka mundele kabonga mpova kazonza. Batata na bamama. Nta banza, binsamu, ni mu zaba, mio mio mia mwina bantu mpasi, peleko mia yoka, ni lubonga mia mibote, ni lulosa mia mibi, ha lusila mayela hana ha lembana na ngwala. Meno, maître ya ndongesa salula meno zere bu kantela. Yandi, Janelle. Na élève, élève kwa yoka maître. Ka maître kayokaka élève ko. Élève bu kayokela maître. Bungu, yandi bongele wasukini maître. Bisari maître bia kamweni. Yandi kamana sa mayela, kamana zangula ngangu. Mbo kavutu yika, mo ma kabongele mayela ku maître. Na ma yandi beni, bu kavuka, yele ma ntwala. Mfumu Matsoua ngana, symposium makasa bazonzelaka ko. Muntu mfumu Matsoua, siri sala salu tiandi, ka siri sa fêter centenaire ya muntu. Peleko ya salu tia muntu ko. Beto bwabu mfumu Malanda wizi bonga. Nta banza, mu haha kata kwenda salu, hana ye mfumu Matsoua, yandi beni mpe yitukulu kata yitukulu nsayi baka yita mu baka. Mbo ka beto na beno, batata na bamama. Tuta kwetasana kwa. Tuta tibasana kwa meno meno. Nge yokele nge nani? Batata na bamama. Mazono wintsisa na mweni basombele. Bantu, mu Kinshasa, cimetière ze ko zi bazikila bamfumu. Bu kata kota ku mpiema ni filmer kata kusuni commentaire kata kwesa. Ah, yiyi Papa Wemba basongele. Bana bantu baneti nkangu, baneti munda mu ntoto nti mwamu. Wele. Ah, wuni Franco, bazikila. Kuna bantu ba bena, baba, bantu basiri kwaku. Ni babele, ba millionnaire bena mbongo, babazonzele mu nza, babele na nsangu. Katuka kuti kuna goudron kuna. Salu ti basiri sala ngana beto. Ntia ndandu tiene. Ngana misiri sa Papa Wemba ngana ntia ndandu miene. Ku beto. Ka nsangu babele. Bungu dia nti, nkayulu miri nawu. Ka bazaba sola mpila ya twarisila mio ko. Ka bazaba sola nzila ya natina mio ko. Mbo ka beto na beno, tuta ma bakula. Wo titini wa wo. Ka tunata lubuka kweto ko. Batata na bamama. Tabakuleno. Tandu ti tukena. Ntantu kata kutusansaka ko. Ntantu kata kutusansaka ko. Mi tumona ku mantwala, mina mia nzitukulu. Ka beto, bonso, hana kokela kumira mina batuterele ti, twabeno mu kumira mina, ngati tala mpasi, nsatu, mio mikwiza, mia mibi, mia lembo tula mu beto, ti twatelamane mio batata na bamama. Bu tuta ma kembesa centenaire ya Amicale. Muna muntu ka muntu, fweti bakula, meno ntia salu nayizi sala. Bwe na bwe, mabanza kwa ma mabi, makwenda ma ntwala wu meno. Meno bu nilewola ya quartier, bawiri mana zaba ti, mama Kingandi bu kalewolaka, ka mina kari nte ko. Zo ni succès zani. Mbo tala baruri, ti mama Kingandi bu kalonga bantu. Nguria longa bantu, ni lubuka bata lubuka. Meno, wo ye bantu batala kwa meno. Ni miba mia mibi, ni miba mia mibote, batala kwa meno. Ka bantu mpe ni wila bata kwila. Mbo tala baruri, wabela mu bubote batata na bamama. Ni haha tukina. Bungu lewo, bantu tina bakutina. Muntu wena lewo. Ngana bu bâ mu mpasi, bantu bakisa bakubakisa. Wamana bâ mu kwe titumpiriki. Wamana kondwa bulemvo bwa mutima. Bungu nge bu lwata, nge bu kwenda mu boîte, ni nge kwa. Mbongo, me bu nisimba 10 000 ani. Tala wuka mu mpasi. Batata na bamama, ntama banza, wuma twekena, tabakuleno. Mbandu kia twekena. Buna ntete ni wo tutukulu twekena, ngatu ko na zu batata na bamama tusileno lemvo. Moko ila mwanga sebu yelele ngele mona. Azengi wa bonga longi yelele ngele mona. Lobi moko ila mwanga sebu yelele ngele mona. Azengi wa bonga longi yelele ngele mona. Aya lobi moko ila mwanga sebu yelele ngele mona. Asengi wa bonga longi, yelele nzele mona. Lobi moko ila mwanga sebu, yelele nzele mona. Asengi wa bonga longi, yelele nzele mona. Bakulu beto tubingula bu, yelele nzele mona. Azengi wa bonga longi, yelele nzele mona. O nzobi moko ila mwanga sebu, yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi, yelele nzele mona. Aya nzobi moko ila mwanga sebu, yelele nzele mona. Azengi wa bonga longi, yelele nzele mona. Nzobi moko ila mwanga sebu, yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi, yelele nzele mona. E bakulu beto tubingula bu, yelele nzele mona. Azengi wa bonga longi, yelele nzele mona. Ah, nzobi moko ila mwanga sebu, yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi, yelele nzele mona. Sukulu. Balongo, tukubamane. Batata na bamama, bakulonga wa. Kutala ndi diri tia muntu wo ta kulonga. Kâ wa mio mita duka munwa andi. Landa mio, tala mio mibote, sarila mio. Bubote ni bubote kwa, bubi ni bubi kwa. Bubote, mpila ni mpila yi bukwizila, tala bubote bwena, fweti bwa bonga. Bubi, mpila ni mpila yi bukwizila, ni bukwizila mu mupepe, ni bukwizila mu limousine, tala bubi bwena. Bonso bu ta bu kwizi honda bantu kâ mu limousine banatini ni bo, basiri cortège. Kâ bwambu basiri momo, bikwi tula we bantu kubuka yikubuka. Ni bu sa ti mu limousine yikwizila, yikubuka yo ka yihonda bantu ko. Honda yilu honda. Kâ bubote, bio bia mfunu, madia bakwe kaba kuna bungu bantu nsatu yena nawu. Mu pusu kwa basiri bia sabata kwe pusi. Bantu bebe kani zerele. Ngana tala bituri ya yungira bantu. Ngana bantu, bu badia bio, nsayi ka yibabaka ko. Ni muzolo tâ ti. Ni bu sa ti wata kulonga. Disu dimosi diafwa. Mbombo kwa ka kwa zenzoka. Kutu dimosi diakatuka. Nge kutala andi ngana. Me samu ko ni banza, nguvulu kuntulila. Titi, amu muntu, ti biyokele bia mfunu. Natala, natala ntele ti, muntu tiyokele tia mfunu, mabanza ni zu. Mabanza ni zu. Bungu bantu beko tumonaka, mbo mona walunga watoma. Kâ ngwala bu kwizi tala, ntangu zakaka malu mafwa yavula ko yavula. Kâ ngwala yaka tumulu zu. Mu nti ka tumulu mu zu. Mi kakwe banzi, mi kakwe dukisi, mi kakwe mokene bungu mia mibote. Mia mibote. Muntu wa ko lumonaka, ni bo kwa lutala. Ah, yandi pene ni yirika nsamu. Ah, yandi mora mwa denge denge kwandi. Ah, yandi mora kwa. Kâ, bu lususumuka yirikiri nsamu, bantu be batimukini bamwini mpasi. Muntu wo kakwizi bela na ngangu zina ti za banza, ni hana kakwizi bela muntu. Ni hana yena ti, mbi na mbote, yilamani mu yandi. Na kani mwana kwa wubutiri. Kamana sa ti ni mabanza kakwe kuturisira, ata dukisi nsamu, wukuningi ni kutu, sa keba. Ti musungi kamulonga. Bungu ni wakabatikila mu yayina. Beti nsamu ta mu ntangu, karasika buziri kwe dukiri, mwatu bio, cuve na bière, bu nwa yiwondele. Mwana wo, bu bateriri bintsitsa, bawiri. Yandi mpe ni kayerele. Mama bière keri nwaka, mama katengamana keri ku kuzi, yandi bongele cuve. Siri mu bière, mama cuve nwini. Bu kata nwa, eka mama kubele ntuku ka mali. Balana bo sawe, Banata ku lupitalu. Amba ka ntikwa, ntikwa. Mwana wa mvula 5. E kani bangula, moi, j'ai juste essayé. Quand j'entendais, tu mets le cube dans la bière, la personne va mourir. C'est pour cela que j'ai essayé. Tata na mama. Katela nguri walongele, nga ka me turiri ako. Expérience wa kashinto. Tela mafula ma bakengi, nga ka me turiri ako. Buna batata na bamama, bimbangi biole bena nani na bwabana mu lumingu lwa wu. Ndiri mu mitoto mia bunzi mu 2024. Mwa salu ne sala. Ne tula tokolo, ha muntu kani kumbakisa na mbombele. A toko kumbaki toko ngina mu ntimbisi, muna kufuta kwaku mu lumbu nkama yandi mwana. Ka bu nita sungamana bitini, mwana ta mana, tokori, bitini bieko kata, kaba muna tomo ya mvula 19 peleko 18, 18 ou 19 ans. Cigarette, ya ni manzo kubonga kata bonga. Yina fwa nkabu mulunga. Ni nziri kwe mulenge. Mazuma kata, nga fwana zala na mbongo. Oh, nga nayembaka naza DJ. Ah, ndiri kwe lungi, ndiri kwe lungi. Yanga ntangu zakaka mbo katoma, ah, vraiment, ozo teya nga malamu, hein. Vraiment, ah, ntangu nakoyaka Brazzaville, faut naluka yo. Nga mpe nzele kwani. Muntu wuna katuka tula même ku Bakongo kuku. Tala mavula ma katula ku mikalu. Bubu tatukiri ku nzietolo. Takuyitula na mfumu, takuyitula mu Lwangu. Ni camion takela kinkala. Ntatela na pe ya mu Lwangu, ba gendarme bata bawu. Ni muntu tabama kuna Mangala, ah, kanisiri, ah, kanisiri, boma. Kusa kata kupusi, kata kutula wo matuwa, nentela mane ku. Ah, vieux! Mais mpe mwini kwa, aka nga ti sala ka yisala ku benga ti, ah, omoni petit. Mokili eza moke, ah, tokutani tuwanasane mboni. Ka bu kata batika mu zonza wawu. Ilesi, mbuta walawuka. Muntu lawukiri ku bunzi. Wisa se retrouver ku mu Lwangu mu tinkala. Ka kena na ko na kakanda ko. Me wa nzunga se, kwa ntele ntia foso timbangi tia mpila yawu. Ku Pointe-Noire kabele kwenda, nazo luka route nationale numéro 1, nazo kete Pointe-Noire. Kwani route nationale numéro 1. Mais tini yawu yi. Tata na mama. Ti wamvwalanga se ndunzi. Ka wusuki ni awo ko. Ndi kwe nani, lungari. Wafwete ko so babwenge mvita, mvita, mvita. Kwe banguri bitini kwe. Mbuta ka tusiri na nzonzi. Ambe bu ta mona beno na beno, ah. Bangwala bata mona bata tuntumuka. Balungari ganda bata ganda. La franc-maçonnerie bata kota ga, nsambi bata kota. Tele oui. Nanze bakabe ko bata kutsa proposer ka. Yilama mita yilama. Yandi wa munata wuri to, biri to kwe sari. Nka yela mupenda. Yandi bu kakuba, bizi mingana. Bangwala mu entourage, batuka katari musi, babatiki mu nwanzi. Mvita za mwini za mpimpa. Ka bu mpasi yokele lumbu tio bu yidukisa zo. Ah. Parfois, les gris-gris là aussi, parfois aussi, c'est bon aussi, selon moi, ça, c'est bon, mais si tu renverses le sang, sache-le que tu vas le payer. Tuzonzele kwa tuyokele. Ka mazuzi ni wa kwa ko. O mpangi nani ya, kwa mbawu ni sati katari musi kana musi mpangi nani ya vraiment, malari ku lupitalu baneti. Amo nti kwa wo crise kasiri, kasiri kwa crise ku lupitalu. Ah, mazono. Mais wuntulu kwa mabanda, tukurori ka mpangi ni bazonzele. Kala crise kwa baneti ku lupitalu, kata zonza ko. Balomboke ba bitini beko ka yishinda. Muntu kwe tula kwa mpe mpwana numbu tubatike ma. Ameka yandi ku lupitalu ni bati. Ah! Vraiment, il est en train de parler, il est devenu fort comme ça là. Ah, mais lui, par hasard, il n'a pas dératé quelque part. Oui, c'est comme ça, c'est. Bima bieko ba muyeni, nga yeka ntele kasumba, beka bia kasumbiri. Maintenant, tieko kalumuri ti, sumbila kaka tuzebi aka nta timi. Ntela ka yo mfola tambila ba marabout bayiziri, batele ti, mvita ngolo ye 200 000 batambila. Toko diolo, diolo ku bunzi tabwabane nalo. Yandi bo kaberele, nguri ya katomo luzolo. Bungu na ba, nguri yandi keri manga mu zonzela nguri. Nguri yandi kwa tere ba. Ka yandi bo kabweni, wele simba. Bamweni tima keka hana tiko ya ni nguri, bakwe tia hana ko ya ni nguri. Nga tika yokesa nguri, yandi kari mu yokesa nguri. Kwa mbo yaya kabele baka, yaya kata kusimba tima tina yaya lawuka. Yaya baneti, ku bata ba ku Nzambi, wasiri, ali ya ni bende, tisiri rutu. Ntele mbo kabwina bo. E wuni nlongele, wele bwabane bo, e wuni nlongele, wele mona timbangi. Tiangu tutêle batata na bamama, ka tusaka nandi nza ku yita kwenda. Mbi ya bahana nzila, bwabu ka bakuta hana nzila. Bungu bantu beko basala salu. Bwabu salu tina, zanguka tie kata tombana. Bantu beko bizi sala salu mu mbandu ya wuhi, bwabu salu tio, zanguka tie kata tombana. E bo bizi sala tio mu mbandu ya wuhi, ka basansaka ko. Ka basansaka ko. Tala fwa, tala vuka. Bungu wuma twena, bu sa buzoba fwiri. Me mbo ni tambula, meno nafwa mu bungu dia nge, mu samu mia buzoba. Yini mona nsatu kwa, nkento kwa, makwela kwa ta kwe diri, nkento kwa ta kwe diri. Wizi wa ntela ko, meno madamu tubweni basirolo, ka peleko, nsamu wena neto wa mfunu wena. Buna batata na bamama nta mabanza, ni mo mabele neto, tabakuleno taseno ngolo. Ntantu ka tufwila tiari ko. Mo mata yoka ku l'Ukraine. Mata yoka ku l'Iran. Tala ka tusiri keba ko, ta ku ko beto ni kunu kwiza. Ka mu kanga mafula, ni beto na beno. Mu mpeve. Bu tubâ mu kumila mina, bu tuzitisa mitieno, bu tukanga yekolo mosi, bu tubâ na mbote, bu tukanga mo bubote, e bubote, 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 bu tukwe bundana, mbi na ka yinunga ko. Bungu bawu mu kwizi vanga mbi, mu beto bakotela, beko babenda ba beto. Ndombi bakuhana ka bo tala nsweki bakukotela, wele sa mavanga bungu mpata bakuyeni, nge bu ta mona, ni buna budelakane, bungu bisambiri, bisambiri, ntialu mweni bisambulu, mu bumosi lubelele. Wo kwenda ku mpelo kwe sambilaka, bungu salu tia kabaka, makwela ma kabakiri, bu kata mona, sambila kasambilaka. Yandi kibeni nsatu zandi, kimoyo moyo. Ka lusambulu lwa beto bandombi, kintwari mbundu. Buna batata na bamama, ka tuvula tumulalumuka ko, kabula nkunga tiene nukubame, buna batata na bamama nta mabanza, ni bo batutelele, tala mfumu na mfumu zina tukini, ni muzolo tâ ti, salu ngolo tiena. Ka, ntsita za mbi, ka zikota ni mu beto, mu kabakasa, na mu sa vwandi. Sala sambila, sambila sala beto, tuna mvwama. Ni hana batelele, tasaleno mu kimpeve, tasaleno mu kinsuni. Mu kinsuni, bazonzela sala, bukumu biabiansoni. Bwabu, mama yo kompa vutulu kutuzonzela, terrain, bu kata sala, ku bitini bia Boko. Ku ndambusu za Boko. Tikola tusiri. Ta dingeno tabakula, tasaleno bia beto beni, bonso basala bambuta za bantu, bakariri mipata mia bamindele, ngati balembo kubahana nsweki na nzikila, bawu basariri biawu, nsaba za biri kwe sari, bitunga bia biri kwe sariki, mpata wo biri kwe baki, ni wuna biri kwe yirikiri misamu. Buna nta mabanza, ni wawu, batata na bamama, tasarileno ngolo, tabeno mu beto kibeni, mbo tununga, tala tubakuri, ka tamana lo mu bakula buna mu tiatia tiengi buna batata na bamama, tusileno lemvo. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo, landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Ku bituwa ni yo kalanda, nzila yo, yo. Ku bituwa ni yo kalanda, nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Mu Kimbangu ni yo kalanda, nzila yo, yo. Mu Kimbangu ni yo kalanda, nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yo, yo. Nlanu nkunga. La, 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 la. La, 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 la. Oweto, wakubama. Oweto. wakubama, Mfumu Kimbangu wakubama, Mfumu Kimbangu wakubama. Mfumu Matsoua wakubama, Mfumu Matsoua wakubama, Mfumu Matsoua wakubama. Yika matondo mamingi, batata na bamama. Yika wa tolo, hata na bamfumu, ngo ka balendi ya dia na nkanda wa nsoni ko. Bonso bu twena mfumu Kinlongo, mfumu Malanda, mfumu ya Association Amicale, mfumu Malanda, Mandebeka, buna bwabu tuyeni zu ku mfumu, mfumu zu bwabu. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoleko. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoleko. E yikubiri eta. Nwe kuba kwa dia mu Kongo, kokoleko. E yikubiri eta. Nwe kuba kwa dia mu Kongo, kokoleko. E bitiwa luzolo kwa katulombele. Kokoleko. Luzolo kwa katulombele. Kokoleko. E lubakuleta. E lubakulanga na nunga, kokoleko. E lubakuleta. E lubakulanga na nunga, kokoleko. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoleko. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoleko. E yikubiri eta. E yakuba kwa dia mu Kongo, kokoleko. E yikubiri eta. E yakuba kwa dia mu Kongo, kokoleko. Balongo nke. Nkembo. Kubamane. Ngeta. Balongo ti. Tiya. Ngeta nzena Malanda Mandebeka. Musi Kwimba mwana Ndamba, ntekolo Kaunga, ntekolo Mbembe, mukumira nyona ngangu za Lemba, Amicale, bankama kulu, tata na mama na bala. Mbote, mbote zeno e. Kwambila, kwambila dieno e. Yenge, yenge kieno e. E tatu yangalele tufiawukiri mu wunu kia mpila yayi, Mpungu tata tuheni mpena. E ngunda mu kwiza yonza mavava, fulu. Sisa tata Ndebeka, mfumu wa nzonzi ku mbongi ya Amicale, mu ntangu ya tata Pierre Mbemba, tele Pierre Niawu. Tusisiri tibelo tiawu ti mu kwe tatamane. Eka lukaya ludia nguria nkombo, ni ludia mwana nkombo. Babingi tuyeka tudiri fwa dia bankaka, dia batata, dia bamama, mu landa nzila yi yatusisila mfumu Matsoua, yasonga kimbangi, mfumu Kimbangu, yatelamana mama Kimpa Mvita. Bungu musamu ko yandi wabatika mu zibukila, mfumu Kimbangu, mfumu Matsoua, bizi bonga na bo bankama kulu. Mama Kimpa Mvita wabongela ko ya Vita Kanga. Wabwila lulendo ko ya Nzinga Nkuwu, lulendo lwa Kongo lwabwila. Le 3 mai 1491, ku Mbanza Kongo. Nsi mu kuni ya beto ni kuna yatuka. Buna bawu bizi bakula banweni mvita, bo ni bazabakane, eh? Tata Vita Kanga, mama Kimpa Vita, mama Futa Furia. Buna, batata Malonga Mabweta Mbongo, tata Mabiala Manganga. Mamfumu Matsoua, mama Ngunga mpe ndiari mosi. Mbandi yituka na beto, batata Nkodia Maurice, batata Mabundu Jean, batata Kinata, bo bankama kulu. Batata Pierre Kinzonzi mu Amicale, batata Lokola Mesi, Pierre Mbemba, Niawu bo katele batata Mitolo. Tuka, balendi, batata Wamba beleko, batata Fila, batata Malonga beleko ayika. Batata Kubemba, batata Milembolo, basiri Timbango, tata Mbala Vincent. Zana nzele, babingi bena bo. Batuka matangu monaka ka lemvo bwa tutukulu bambukila moyo, tata Mbemba Costa mpe beleko. Yiye ka mbandu ni ya beto. Mbandu yatuka batata Vita Kanga. Ka bizi zonzela batata Nkodia Maurice, batata Mabundu Jean, batata Milembolo, batata Kubemba. Bafwiri ku mpila babingi mpe. Mbandu ya beto mpe tayo tanguna bantu nkumbu. Ka bwa wa ko? Ngeta. Na mbandu misamu. Ka tala beto ka tusira bunsungu ko. Nkumbu za beto za batanguna. Bo basa bunsungu, nkumbu za bawu ka zisimbakanaka ko, mu bungu dia salu ti baso sala, babambukila salu tina moyo, nkumbu yina mpe babambukile. Ka tala kusala sisa ntima ko, nkumbu aku zimbakana yi, yizimbakana. Wubwananga tata lolo mbolo sa buta. Nkumbu yizimbakana. Ka tala buta, nkumbu ni mwendo ka yikwe, yende. Buta ka beto nti, ni salu tio ti tutama sala, ti tutama songa. Tia kimpeve. Bungu tukotele mu nzila ya kimpeve. Tazabeno ngonda yi misamu mingi, ni kutuvukanani. Neti, ngana tata, ngabi wantele mpe ko tata Mvwama tubaba na balabala. Ambe ka twe beto, mu ngonda ya wuyi. Tata dia dileke, butiri, mu lumbu tia wuti. Tata dia dikuluntu, mwana wufwiri. Nge ni wo wena. Abosa. Bungu e kuneke dila kwe kuna ku nsayi. E kuneke nsayi ye, Ye kuna, ba nge ni wo weni tisola. Ka bu kwe tala tata dia dileke kubutukiri mwana, sirisa nsayi. Ka buna ko? Bu katuka ko bu kwenda kuna kufwiri mwana, wele dila. Munwa ni wo kwa dirila, ni wo sela, ni wo biabiansoni. Ka tuwisane. Beto ni bo tabwana mu ngonda ya juillet. Na nsayi na bu nsana, ni mu ngonda kwa mo ya mosi. Kanti tusingasa. Beto en tant que Amicale, ntia tulembolo kela, na tulembolo kela ka tufwiri tia kimpila. Bungu miamingi mi tuvukananaka. Tuwisane? Ngeta. Ni hana batêla kati tabakule ni mita mosi na mpasi kondo kwa zaba. Mbuka bawu, ku bufwiri twe, timpila tieko buna bata sikila ngoma. Buna bata sile bu. Ya, di bitini bia kabane. E bubu ko, bufwiri. E ma matanga bata dia matata. Lukutikiri matanga matata. Ata samedi matanga matata. Tia bukonzo jeudi, buko bu, bufwiri. Bwa ngeri bwakasa. Matanga matata kabisa. E kata kabisa bu kuta yisa mpe bukoko. Tuwisane? Ka buzebi ti buko fwiri, nda toko mutula ku tiozi. Mana dia matanga matata, mwari ro samedi, lumingu, ta lundi, ta zaba ti bukoka kwe zika. Beta lande? Ngeta. Bwe nungura bunsungu. Nga mana sala kwa yekuru mosi, baku belele. Kuta kwa titene singa sa kufwiri, buko. Ku kanda baku belele, tata na nge beni matanga mabini, bini nge yandi ke nako buko kele sila nsangu. Bwe bu sa ti ba singasa lufwa lwa buko, mbele muko singasa ka matanga. Buko bandi bufwiri buna kata, kani katisa mukento andi kani, matanga kata kwe singasa. Wakwela nganda, ela kasani. Nkumbi wena ngangu e, ku malenga malenga e diebola, nkumbi wena ngangu e, ku malenga malenga e diebola. E nkumbi wena ngangu e, ku malenga malenga e diebola, nkumbi wena ngangu e, ku malenga malenga e diebola. Nkumbi wena ngangu, maka zaba ka ntantangala yirika mu nsamu ewu, ka ntantangala yirika mu nsamu ewu. Beto ni bo tubwena. Lumbu titi, timpila tuka singase, twendele mu timpila. Mbazi, ni matanga tuka singase, tusingase matanga. Bungu beto mbongi yena. Ha mbongi. Bo bata dia matanga kati. Mbongi ni abe bato base. Ku mbongi bakwenda. Bakwe turisa nsangu. Peleko mfumu mbongi yo ni kuni ani banata nsangu. Aka tata mfumu mbongi, beto matanga tuta dia ta samedi. Ayi ka matona mbongi. Aka tata mfumu mbongi, beto bubele bweneto kuna nyala kaka bata tala, e ka matona mbongi. Samedi zo buta fwana mu Paris, a mfumu mbongi me mbila kabaka. Ke kadia kwandi, ke kanwa kwandi. Ka bo bisi muhana nsangu za malari tienene ku lupitalu. Mu Paris tio kwa tia mwari samedi badia matanga. Mamba ma nsambukini. Ayo ni mfumu. Tabongeno mfumu, bongeno be, tabongeno mfumu hata. Beta lande? Ngeta. Ni muzolo taibu. Maba ma nseke mana fwa. Beto wa mbongi twena. Wo batata mfumu mbongi, ntwarisi ya bula mananga ngunza. Kimokisi ku mia wila ma, Matsoua, ntata kusakana kwa mio. Tia mpisa Kongo ka nuvula tia tambulilaka ko. Bungu kwena mbangi na mitu mia mpisa. Tuwisane, eh? Ka ku mpisa konze bungu, na nkota ku mpisa, tata ku Bemba. Wo ni nlonga wa tata Nzungu kwa nakota. Kaka nana dukisa mutu ko bungu mbangi zeko zeko ma, tu, mama ni ma bawu mfuti ba. Tuwisane, eh? Ka ku bula mananga ngunza, ku nzena ntwarisi, ni bu ntwarisi mpe ni kwe diatila, aba ntwarisi yo kene, bula mananga ngunza, nzele ba, mu nlonga buna busila ba ntwarisi ni buna ni kwenda. A ku mpisa yizeno mituma ku mpisa, munu kwenda kuna, kaka ni ba matu matu ku mena mani mani, ba, bo be mutu babele ku mantwala. A mia wila Matsoua, mu Kongo mu tata kusakane, nzele ba mu mutu, bungu mutu nze muna, ti, muna, muna, mu, muna, mutu ni mene. A ku Amicale, nzele, mfumu mbongi, nzele dukisa mutu, bungu ni meno. Tuta wisana, eh? A mbongi ya mulakwa tia zimbara mwinda tsema, nzele mfumu ki nlongo, Bungu ni meno ntama twarisa, ni bo ni baba bamokisa bantwarisi batuna. Tuta landa. Tazabeno ka babitini. Babingi ka tuta mia bakula ko. Ni hana nta wana tifwanikisa tio. Bu ba mfumu mbongi, bu ba mfumu hata, misamu miamiansoni ko nge mitulila, fweti me yirika mia bunsana, mia nsayi, mia mpila zazansoni, ku ba ye kudi mosi ko. Diambu eti, bu luta sungamana hata beno babansoni. Musamu te bo yilama mu ntangu ya mosi, lutesesele mfulu, mfumu tele babansoni mbila. Babe mu tezo tia nsayi, babe mu tezo tia bunsana, wulu ku batele mbila. Aka musamu ntangu mosi wuta mana. Amba kani bu tuko nusila. Ni wisana tuka wisana. Aka ni tata mfumu. Amba ka bo ku tikabila. Ka tuta mona, ye kwe diri ya matanga, nge tebi wa bana bungu musamu ko nge wenina, e ku kwe lufwa mbo watambika mbangi. Peleko, e ku kwe lufwa nge tabi ni hana ba, e kuna mbo watambika mbangi. Ka tuwisana ko. Samu delakana, ni buna batungilaka kaka. Ka beto na beno bu tatika. Mu ntangu ya mosi, nsamu wa mu mosi, nge mu mosi, mpe tata wa yirika, tubaba. Oh, baka kwa kayele, ambe ba kwa kazololo, ambe beto bantu. Ka bata zaba ke mfunu ko. Ti wa mfunu ni wuti futi toko sa peleko, kani wa beno, ka wuta yila malungu tiko. Tuwulu twendo wa kelesa, eh? Ti ta puseno kune ke ta toko yirika, eh? Ewu. Wubwana ka mbevo yego, na mvumbi yego ko. Ko bo bena mayela. E bata, mvumbi ta toko ya kelesa, ntondo za ku kata, eh? Bu kelesa lubakiri mamba. Ka ziza beto tusaka ku tiozi. Toko ya kelesa mvumbi yoyo, ta toko nwanina mbevo yiyi, mvumbi ta toko kela. Ngati yanuka, tula lulenda mu lalula. Ka beno lu toko lusingasa mvumbi, mbevo no ta singa. Ntalu kwe zika mvumbi lukala ya kalu vutu zika. Lelo mona bu luketi mu nwanina ka bu keti baka kwa. Beto ni mio ta lembana, mu bakula mu mbandu ya wuyi. Kani tata kwa, kuba maneke, ngonda yi bu ta kwa mama bimbudi biaku bia bitatu ni kusumbila. Mama siri timini, na bebe aka makumi mafunda kumi, ni kuhane. Bubelo bubiri mu kati dia kanda. Tata bu kata kwa mama tia, lemvo mama ta vutu pusa, mene to, nge kanda diaku kwa. Ambe kwa tiawu. Me ko nana ntu walunga ko. Ambe tala tezo tia mu, samu lwataka ku, yokela ko, kata bitoko kula mwela wa muntu. Ni bo tukena batata na bamama. Bu takana musamu tabu wabela buna mene bo te. Bungu dia nsi ti moyo moyo. Babingi, musamu tala ndandu kabakila wo. Bu kana nkulu kwe tiri, na tiri kaba. Ka tala kabakila wa ndandu ko. Yoka miya, ka bazonza ko, ka mita mutela ko, kuri bundu, tse mukanda, bu tuse bu tumvuka, ka mita mutela ko. Muti ni bakila ko. Mbo ka sibila balembana. Ka tala ndandu kabakila ko ntete ni yandi. Nsungula bobe neti, mpata kaswekaka, kabima kaswekaka. Zando bakwe sa, meno, meno, meno. Zazi bana baka konda si. Kanze na suma bima kaba diaba diakara. Hey, ne bu nsiri bu. Kani, ka tubandi buna, ka tusidi bantu, tuwisane. Nsangu badukisia wa butieleka. Tuka bele nkokela, mutati tuka mazono. Buna tari na buna sungamane, tele ba, buni mfumu nzeka ba. Mazono bona tele, ku ntima ni kana tele, buni mfumu nzeka ba. Bu mutala ka mbela mfumu ko. Bu tudingila tilembo mu mukulu, tele ka mu baba. Bungu bantu bazabiri yo, muntu na yirika musamu, kaba na mpoka. Bimvwama bimona bantu babansoni bio bie nandi. Bu kakanga camion kwe tula kwa baka ka babansoni, bu kasebo mani nana kwe gani, nana yirika musamu. Ninga mpe beto bansoni batusikiriri. Ka tubasikiri ka tumweni aka ni tima ko. Teta mona bulu basikila beto bansoni patuka tumana, patuka. Ko bebe na bimvwama bia tinsuni ka bunsungu bwe nawu, ntangu na bifwana kabiri, kaka bavula babiko, kosamaka bakwe, kosameka, ngumbi ya lomo nsala, zila muluku. Bungu mbari kavulu dukisa muntu ntama na mambu bamu landa. Ndi bakwe kosa. Ka bo tulenda sa, tasa nta tungeni. Ka mpamba ko tuta watela. Mu bungu dia nsi, mu bungu dia nsi ta watela. Malanda, malanda mbo bata mu landa mambu. Ntiangu nteti meno ntwarisi ya bula mananga ngunza nzi. Ka ya ku nima nzo aku, ya nguria ya beni. Bwana mana singasa kwa ti bula mananga ngunza, Amicale yifwiri. Bungu nsalulu ze koko zi tusarila, bo ta ti bieni nsi kata ma sa. Bungu Amicale mbongi. Ya mbongi muntu na muntu kiza. Beta landa. Bo bu ta bwana bantu, ni nge wuka basonga bitini. Kani bitini bi bizi naku, nge landa kuna mpisa ya ndombi. Bamutambikiri kuna. Nge landa kuna mpisa ya kaki, bamutambikiri kuna. Nge landa ku bula mananga ngunza, bamutambikiri kuna. Nge zakala kaka mbongi ya Amicale. Zakala peleko nge mbo landa ku mbo landa, bungu baka beko mikayulu nsambu. Ka lusima mikayulu miandi ko. Beta landa, bo ti be mu nze me bula mananga ngunza. Mu ngonda ya, mu 4 mois, me bakumboteka mu bula mananga ngunza. Bo ti wuta bwana ka bwa begari. Ti bubu, nze katwarisa. Me wila Matsoua dimbu tio ti koke na sala sala tio, tio ta boka. Amicale mbongi mpe dimbu tio mpe ti kokele. Na siri tia tusisila timbangi, tata Kubemba, mfumu Kilongo Kubanda Daniel. Tata Malanda mbongi Amicale. Na bamama beko biri banzonzo kwa Amicale, mama Mari. Mbongi Amicale. Tata Mitolo, kukiri kwizaka tata fwiri. Ba tata Ntangu, mbongi Amicale ku lupangu aku. Bon, meti na kala. Hein? Bakusole salu tio, démarrer nge batwikiro. Wupe tina losa ti bula mananga ngunza. Ta zimbakana mu menga mandi. Mbo ba? Ambe madema mamonso ni tala nze katala, ka nsaku mpanzu nzinga. Amba kani bu nati na madema. Ni bangwala nze kadinga batusala ki ntwari. Beta landa? Bwa makolo ma yalanda nzila mosi. Ka muntu na malu mosi. Aka mfumu nti kasala. Ngana Sassou Nguesso ni yandi ministre de l'agriculture. We ministre de la défense, de l'économie, de miami de plan. Aka ni tuba kaka. Beta landa. Ambe nge bu ka wo, ni wata ti nge yeko ni nge ta landa. Meni sungamana nzeke ntu nkombo landa mu kwenda mafitu. Ambo ka nti bita kono musamu. Ambo ka tala me nkono wo nani mu nze mfumu mbongi. Bezo na luzabu tizela ku ndunga, ne ku nzika, ka bwa ko? Ni bobo. Ka tusiri nsari. Tukeri manima. Bobo tata ti mfumu mbongi ni yandi. Bo kata sala me mbongi bakiri mambu. Ah, bana. Bon, bu tatele tieno. Beto nsi tubelo ka babula mananga ngunza. Ke, kiri, ke, kiri, eshone, ame, tata, wele, kushone, kasamwa. Bon. Amicale yifwana ntangu centenaire na sayo. Na singa za centenaire, beto sa kakar, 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 kakar. Ah, bantu. E ta yindula ketse nende mvwendo. Ta yindula ketse. Mene ni lomo bati nati za kumbi, ni lomo bana kumbi. Ka nzena chauffeur ko. Ka nzena mpe na camion ko. Ka kumbi dia nzebi nata. Yandi keti nata kumbi dio ko bele pele ka mboka bweni. Me nzebi nata. Kani bonga kumbi dio. Muni bonga, muni tini ka muke tusa bantu muni kala. Ka muni tini bo ka nzeka chauffeur ko, nzeka boni taxi, nzeka kwenda ti. Pele ko kumbi dio de kare meno. Bu nzebi ti salu tio, tio ndeni tini nga ndeni turisa wuma. Sala ni, sala tio. Tamana sa ti mpe ni tantamana nzeka tantamana mpe ka musamu ko ni kwe yegerele. Beta landa, eh? Mbuka luka tana to kumbi, yandi chauffeur tekele. Aka kumbi dia ka zebi nata. Muntu adingana nata, kumbi dia wuri. Ambo ntondo kesi. Hana ka baba lambola musungikila, hana. Ka bwa ko? Me beto ni tio tama lemba na mu mbangi kwa. Wena ka zaba nata camion ko, me ka nzebi nata camion. Ka kina mpe ko. Tize bonga wunata bo me ntangu kani. Wo kani me ka bu bâ ko. Ka yandi tazolo tiringa kwandi wo kani yandi. Ni ntsika tazolo songa. Yeka bo tapatakana kwa ka yila mandi kani. Tima, nsayi, yiyôkele. Kani batata na bamama. Tatungeno, hein? Mpasi zeka neto mu mbandu ya wuyi. Eno bantu! Wele bonga rôle za fukisa miele mia bantu mia sala tata Mpungu, nga tio baka mipata, minata ntia kuma. Me bu ni bâ na nkama mu ni sala, bu ni lembo bâ na nkama mu ni sala. Bu ni dia mu ni sala, bu ni lembo dia mu ni sala. Beta wa tata na mama. Beta. Ka mipata ko mi karisa ko. Bu ni bâ wo matondo. Beno ta landa? Ka batela ko ta bikeni, bungu salu mia tiri mu mbandu yi twena tuko ni mesarila. Ka tuko ni mesarila mu bunkete. Ka mu timfunu na tintiete tia bangwala ko, na baka meno, na baka kwani, kani. Timoyo moyo, nga mfuli za mbi. Bo ni ba bata bingi mu timoyo moyo. Kata beno bantu. Hana we mfumu, tumina hana. Kuta dinga yombuke kuna, eh? Buna bulendela, sila buna. Nyanda tatele ti. Tabâ na mupata, talomba na mupata. Mvula nkama zo kembesa muna kembesa. Tala ngonda mpila yo kita mata. Ngana bisi kimpila. Amu nkumbu na bafwila. Mu Amicale, mu Amicale batambuli, nsa batambuli, lufwa. Bon, ka dimbu to ti bafwila, tifwanene ntangu, yabaka yo kata yabaka. Ambe tala ngolo nuko tukwe za bakila. Tala ngolo nuko tubakila zo. Mbambukulu moyo wa yetu mu bungu dia dimbu, tu bu dimbu to tita nanga mangati, bungu tata Matsoua kenda dinga mimfumu ko. Bombo ngana timfumu tia gouverneur wakala tio. Me tia Amicale kwa. Bungu dia nti, ndombi zo kuluka muna kuluka. Kongo toma muna toma. Yandi samu no kwa wuri nandi. Kenda dinga tindele ko. Kanda kota kuno ko babu ngunu kuno bakangamana diambu. Bu kasa zibula mu zita wuna, bu kasa zibula mu zita wuna, biwa dila ku Kongo. Ni mbandu yi tukena. Bungu tata watula biabingi mu ntoto mieto mia Kongo. Bimvwama katuka na tasala. Bungu muna ntangu wuna kusambila ndi tikulu tiaku. Bakiri mambu. Yandi ni meka nwana kani timpwanza tia ba. Allez, beto mu mbandu yi, mina kata vutu mia bakula. Tala ku timpila fwa bafwa, mu bungu dia misamu mpila yawu yo, tabâ na timpwanza, ha? Tieto. Ka mina kata mia zaba ko. Mazu tielu, kata tita bele, ta malanda le 10 juillet kafwa, ta ndebeka. Tita vendredi. Mene ntina siri. Na yirikiri nsanga na dilaka. Nkwala na dukisa na vindu mukaka tata wele bungu, awu fulaka na bawu. E ka tata nga wele salu tusiri sisa beto tatamana takwe, tatamane. Ngolo ni lomba kwa yandi kavuta kwizi tubakisa mu mpeve, bumpe, bumpe wizi ni atwe. Ngolo ni lomba, kani vuta muyika. Na mana muyika mu nsana kuza nwana ko. Mena mana bâ mu nsana kavuta kungana ngolo ko. Bungu nsana tiari tia nani? Meti bakala mfweti lwata mu ntangu ya wuyi. Hana kalemba na yandi meni hana mfweti batikila. Ka mana bâ mu nsana, mbo kututininga. Tata fwiri. Bu dila mu nsana, mbo lenda muzika tata. Oh. Tata nge wele, ka nsamu aku. Meno nsiri tata manje kasala, eh? Tata mane. Ti tulombaka ni ngolo na tibakala. Ka buna ko? Ni buna. Ka mu bidilu. Katu. Tayilubukeno batata bamama. Tiangu ntele ti centenaire, ndi ko ka ntunaka bâ muna. Ba. Tatsonekene kwakwa nsoni ate ku mfumu tumaka tadi. Mukanda wa tansonekene. Yandi tumaka tadi mu, tatsoneka mukanda wa ntete wa tesi kani. Tutele kwa ku boba ku bilandi biandi, ko bako takula président kasi ku bilandi bia tesi kani. Tsonekeno mu nkumbu ya yandi beni. Tuvutulu wa tsoneka mu nkumbu ya yandi beni. Tala wa kabakiri, tala kabakiri ako beto wa te tusa. Ku la présidence beto kuna tabele. Te watula. Kazaba ti Amicale 100 ans bata sika wila luka ku bantu. Eh? Wa kabakiri ko. Bon, beto tusa centenaire tani ko, tusa samu tayirika ko. Ambe mukanda wa tukuya. Amba ka buna samu mbi wutuyirikiri no. Beto ti mfumu ta kwe tomba. Kuteta ta kwe sa. Oh. Bu tama zonza ka batukene tukani, ka batukene tukani, meya mamosi ko. Beto tele mpasi tubakeni nsangu. Ka batukene kani meya ko. Bu ta kwe vinza kase bubu, bo bena luzolo, eh? Ame ka mbakiri, ame bunsiri, ni bo ka ta kwe vinza kase. Ka mwa tuturi, tiazi ka tilungiri mpe na ndambu. Mu bu ka ta kwe vinza kase, tiazi tilungiri. Banga luzolo ko. Bu nta zonza ntalamane mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Kani homme politique katukana même 25 fois yi kusumbila bala bobo. Ka batukene yo ko. Ni ta kwiriki mia menso. Kata mulu kwa bantu ka me bapota koko. C'est mia mitaka tiari. Tiari mitaka. Kangano musini sama mpele beto ke yango muna. Me mwa malanda tinzenisa. Awu samu nga luyalu ke twayirika. Bungu muntu wanwana miela mia Bantu ku nsi eto. Luyalu keti wa yirika. Peleko beto bu tutsosolo yandi bonga keti wa bonga, tizeno landi, peleko na manima meno twenina. Kâ beto mpasi bu tuheni nsangu. Bunene bwa munwa ni bunene bwa kibongo. Bu tulendela ni buna bu tusila. Tamana lenda mu dia, mbo tudia. Ka tulendela ko, mpasi bu tutêle musamu tusambila. Tuta wisana, eh? Ngeta. Ngina ti, lumbu ka tiyoka tia mpamba ko. Aka ka twana mpata ko ta zinga moko. Santa muntu wuta mona beto. Wuta mona. Wutu bandika ni bo tuka yirika. Ni ngana tiari ti tama bakila, ku bangwala bakaka beto nzila mosi, kâ mpe ka tiari ku muntu na mpila ni kabakulaka, eh? Ni kayulu miani mpe, ka tunwana nako, ka tumonasana bubi ko. Ngana ta bakula simbila kwa hana, muna muntu na wuma nandi. Kâ mbe ti ni belaka, bo ngwala bu kata tuntumuka, nge bu ta mona nsi kata sila bwabu, ni wa baka hana. A ngwala, hana kwa malungi. Nzila ta landa ya tata muzaba, ka bâ na nsimu. Ni tala kwe ku mutari. Kâ nga bu tata bâ na nsimu, ni nzila ta vutuka ku mukangi. Ngati, ni pamuna ta ku mpamuna, ngati ta simi kwa na mutila, kanso ni yandi kwa mpamuna. Yandi kata musibila kabwa, kalembana ngati yandi kabaka nsangu. Kabaka mpemba. Kani. Muntu balutaka ti bo mweni. Nge ni yandi ta dinga, ni ka sa ti babala kata babala, kana ta dinga kalenda, kalembana mu kumbakisa, tia mulanda mambu. Kâ nge mukenge nzila, vutuluka mulanda mambu, ka bubote ko, batata na bamama. Buna ngonda ya wuyi, ziburi yo, mama Kimpa Vita. Yoka bamu, yoka. Ka bunsana ko? Ka mpeve yadukiri. Hana banyokele bembela dukiri. Ni mpeve yina. Mpeve bunsana kazebi. Kati mpeve kazebi bana bunsana. Ni tikesa ti kabâ, ni ngolo tia salele. Bwa kwa te beto, ma, de 2 jours tusa fêter ka wa. Lufwa lwa mama Kimpa Vita. Le 10 juillet, tubambukila moyo tata Ndebeka, watusisila tifulu tia wuti, tika katu le 10 juillet 1999. Le 17 juillet, yayilama association Amicale, mbongi ni kwaku yena, wo ka musamu wa nsayi. Wanwana miela mia bantu, nasonga timbangi tia wumpu. Le 20 juillet, lumbu tia katuka tata Kusakana, le 20 juillet 1975. Timu tia Mewila Matsouani, Gatshela. Le 20 juillet, tata Kusakana katienza. Le 22 juillet, tata Ruturi baki ntwa 2012 ndaba. Tata Ruturi wabâ mfumu, dibundu haha, tata Nkemi. 2013. Ye yandi le 22 juillet 2013, kakatukaka. Mu juillet kwa mumu, 27, 28, 29, ni kwa timuka batata zeto ku Kimpila. Babi zikanga ngonda ya juillet. Miamiansoni mu kati mumu. Ka tubonga bia mayala ko, eh? Bungu mayala mpe commune. Mu juillet kwa mumu. Mu 14 juillet, ba Français kimpwanza, hein? Le 14 juillet, ba Français kimpwanza babakiri. Sa yi basaka le 14 juillet. Bu luwaka ku le Case de Gueule ku le 14 juillet, babwana bu tala dienda dia kwa kunwa, hein? Enda nwa kwaku. Wofwele ka bibaka ko. Ni mu zolo tabuti, muna lumbu lumbu, musamu wa nsayi bako na butsana, hein? Ni beto zaba ka beto kwe diati. Ka beto ke tutalamani, salu tuta tatamana, bawu batimuka mu ntangu ya kimpila. Salu ka basa tia manisa ko tina tia baketi sala. Ni beto tuka tia tiningana tio. Ka tuta kwa ti tumanisa tio. Bungu tisukina ka tuzebi ako. Ka beto bonga taturisa mpe kana delakani. Ngati bakwiza bamansika mana mafwa, mana mayinga. Beto salu tufweti sala. Mais beto salu tuta sala tatingi. Ku manima kwa tuta kala, batata batêle, bamama basiri bafwiri, hana bafwiri mpe beto mpe tuzi manisa kweto kala. Ni hana taba kutsana. Ntia ta lembo lenda mu kwenda ku ma ntwala. Alors hana bafwiriri, beto ni hana tuka batikila mu duka. Tuwisane, eh? Ngeta. Timpila bu tita wa, bon. Tudiriri tumanisi, ba bafwiri, bwa ni beto kono sa. Ni ku ma tutuka kwenda. Beto ni nti tuka sa kuna. Batata Wamba Victor, kabira mu dibundu. Ni bawu salu beri sala na mikanda mu nkumbu ya tata Matsoua, ku luyalu bo batêle nsangu baka tapini mikanda tambikiri kuna ni pusa ta kaba wako. Bambo mu mbandu mu salu tina tata sala. Ntangu ya fweno. Ka bantu ni fuka bata fuka. Ni timuka bata timuka. Tiari mi tata, nguna samu ta lutêla batata na mama. Tata, mu mikayulu, mikayulu twele bele. Bungu ha kati dia bantu, tata, bantu kata bakala. Moko sompela kani muntu mosi sa timbangi. E muntu na nwanisa kwa ba nwanisaka wo. Tata Nzungu, bu katêle ti tata Matsoua ni kuru tia bandombi, mpasi kamona mwana ntu. Bamunaka mu mutima. Bamikala. Kabayirika, bayirika. E mpemba ye nandi, ni tambula baziku mu tambula. Yandi beni tata Matsoua. Bonso kwa batêle. Ba tata Nganga Edouard. Ba tata Malanda Rock. Na ba tata Mungula. Babingi, basaka mora kabo kabo, eh? Nwanisa musamu. Kana wuri wasaka manko. Ni wo wuri moneka mutantu andi, ni mundele. Dingila, kayôkela ku tinima tia babo. Ngatu musamu wa. Tata nsa ntangu. Tulombo yindula, na tuyindula. Tulombo bakula, na tubakula. Mpeve ya lumbu ti, ka yisila ya Marc Lepa ko. Marc Lepa ko. Kâ me mpeve ya lumbu ti, ti ni singasa, ni mukunga usiri kutusisila tata Malonga. Kumatu. Kumatu, kumatu, kumatu tuta kwenda. Kumatu, kumatu, kumatu tuta kwenda. Tuvukane na bankaka zeto, kumatu tuta kwenda. Kumatu, kumatu, kumatu tuta kwenda. Banlongo, tukomane. Ingeta. Kutusiri kosi, kutusiri mbunzu. Tata Mitolo bele mfumu mbongi ya ma nsukina, tata Mpompa, simba kaka yele, simba na. Bungu tata Kubemba siri kaba salu. Teti me nsamu nani, tutêle mbila. Meno, tata Mvwama, tata Kubemba Ange. Beto batatu, teti me beno batatu salu, nzeneno, yizitu nsamu nani. Mais démarche ko nsisiri bambuta meni kaba nze kasaria, kaba, difwanane ntangu. Beto tata ntangu ya fweni. Kani teti kaba nze kasara kaba difwanane ntangu. Yizeno kubakene lubienga lwa nsamba, tayirikeno musamu. Tata Malanda dinga, mulelo bambuta lubari hana, nzina ku zakasana mu dimbu tia mbongi, bungu yandi. Bata kaba mpisa yo tata Kubemba ni hona ke ya CNPS bu na yiri. Tata Nzungu na commissaire ni hana baba, bata dikana midimbu. Tata Kubemba mbangi. Bungu yandi na tata Nzungu nguria bandiku, biri. Tata Kubemba mbangi. Ni beta me kuntela ka muna ko ti mukuma ni wandi na wila. Bo kata kani bisalu tata Kubemba. Yandi amicaliste ya ngolo. Bula Mananga ngunza Amicale. Biri mutela ka kendi katwarisila ku mpisa wakala kwandi. Nga tata Kubemba ku mpisa ku kutwasa kala te, ni kaka nzele ni kaka. Biri ko mufunda meme kota mwatu, ta yala, mfumu ya quartier, balabula bete kune ke ta yala. Batata, nkuku loro biri ko mufunda kuna, ke katwasa mpisa, kota ku mpisa yandi wakala. Ni ke kala yandi beni kwa zaba me, mutini tuka me. Ka dimbu ni buna tiri, tela. Ni ka bako, yandi ka tesi, Amicale mu meno ye. Dimbu tia mpisa mpe mu meno tiena. Bula Mananga mpe mu meno yena. Kani kwenda na démarche ngana ko. Salu kaba nze kasa tia kaba nga tia sala, bungu ni me ntiri ntinda na mbangi ya nsamu. Tomola landa mu nzonza ka nze bo tala beto nsene watu zabiri bo. Me ni bo na bakula. Bidimbu ya bitatu mu yandi biena tata Kubemba Daniel. Amicale. Bula Mananga ngunza, mpisa Kongo. Ntangu, me mpe kukote ku mpisa. Ntangu fweni kabiri salu. Amicale, ka tata, ambe tomo zaba ti me Bula Mananga ngunza. Tata Milombo la kuntesela ko. Bungu twele kuna kwe yandi. Batata Yula, batata Lemina, batata Mwatu, Manzila, place na mu kutia mutoto kandekela. Na batata Nkenko Georges, ba mama Lydie. Tata Malanda, buna ku tata Yula tuluke ta ko sambila. Na batata Nkwakwa tusa. Tata Malanda, bo bela. Me kuku sambila biri sambilaka kuku. Me ke nzala sambila nawu. Ka, bata mabwiri. Tumwangane tata mafwiri. Ka kwaku, basiri kutusisa kwa bafwiri kwawu. Mwana bala kwa basiri. Badukisi bidimbu na biabiansoni, bele kuneke ku tata Mampuya ku mama Lydie. Bayirikiri kuna ka bela ko, bele ku tata Yula. Ka bata ba ku mama Lydie, me ti bwabana na mama Amélie. Ako kuna ta sambilaka, me biri kuntela, landa dibundu dio kuna. Nge kwe samba na ba manima, bakwiza kuna zo nge bo batwarisa. Eka nzele, ni mosi la tata, ayi nsambulu ndembulu kwa. Nange, aba kutere. Eka tuka, mituka tula kuna, obeka ku mungali. Ku tata yula. Muri lubomo. Nuko tula kuna sana, lumbu tiena kari matu. Ntu ya paki ya ba. Tata Banzila kakiza kamonekena ko, tata Lemna kamonekena ko. Mvula yino, tata Nkengo George mpe kamonekena ko, ntwari sikani. Tata yula, bongele tilokela mu twasa mulongi. Aka meni twasa na vutu longa, na longa. Weni mambu ma ti Bibila. Yo buna kutala sungamana, buna menzili kwa na, mvili kwa mpamba, mpamba kani tima kani. Na longa, na wa mambu mana tana tana, na nguli koke tene, ni longa, eka te longa, ni buna longa. Eka bubele, bu mena na kana songa ti me sambila ni sambila. Kana songa ti timpeve ta nzila. Bu mena ya sambila tiri kwe sambila. Eka bubele. Bayirika, yirika te, kani dimu tia kinlongo timonekene ko tata, buna tukiri kwa. Dimu tia kinlongo timonekene ko tata. Tia bangana dimu tia. Tata George ku matu. Tata yula ku manima. Me mfukama ni mvutu beka kundila. Koko tata yula nuka ta mona bata babule bo. Kata zo sa koko nuka bata babule. Me ni mona ta mona. Mpeve ya bakiri kuna mama didi keke keke a manima. Tata Malanda kuti nyo nyaka. Nta zulu sebu, nta kumbabula ko. Wata ngange mbuta ta tenseka koko yaze. Bubu kasiri na zulu na mbula yula. Meno mu vutu sambila bula mananga mu mbandu ya wuyi. Mvwatu wa ntete wuna ndwatu wa mpembe tata yula nsumbila. Mvwatu wa nga pa zingila. Kampa wasa 10 ans. Ka wuna fwaka, ku mebe nungana wonso. Tata yula vutu ngana mvwatu wa sambilila, wa mpembe. Aka tenu mwatu, asika wa bota metele kanzebi ako. Tuta yula tata Kubemba limiza, mpeve mukulu nto. Ka bata dinga mbuta ni mbuta ko, toko tata Kubemba limiza. Tata Kubemba ta ko tensa kuna. Mwana salu tuka buleke bana tsaba soko. Ka kuna muntu tensa, beno bulo beno soko na muntu tensa mwana wukoko. Batata bandila, batata yula, kuna muntu tensa mwana wukoko. Me mpe kana love mutenseka mwana wu koko ko. Muntu ni mutenseka koko. Mu mvula mia mukuluntu, ka mu mpeve yani wuna mukuluntu. Ku kingwari kena, ka watika mbevo tata Milembolo. Yo tata Kubemba tata bwa. Beto tukana mamvurula makwe bilebe bantu. Mkamana mukelu nga, tiza na kutenseka, ha? Koko, nga tsoba. Mwa, kuna kingwari. Tata Kubemba, kutusongela nzila ya ku kingwari ku tata Milembolo. Ni tata Lemina. Tata George, tata Yula, tata Nkwaka, twese konso mutoto kana ba mama lezi bobo, tusiri katuka twele ku tata Milembolo. Tata Mbevo, kazala za bisambo. Ni mama kasati. Aka beto tusi tata Kubemba tutambikiri diambu dieto. Tata nsama tata nene. Malanda. Ni yandi tika bwabu. Ame yandi salu tiandi tuka buleke. Be misala kana yandi mana matanga badia. Tuka buleke yandi salu tiandi tiaba sala. Mama bizenga mbangi za ntoto mbangi za mazulu. Ni yandi wa tama. Eka bwe ti ni bobo tezi. Ngonda kampe tatu za lunga. Naya. Salu tiangana timoneke. Mpasi zibu. Mura tiaba sebu. Mura tiaba saka buka bu. Mura ka buka. Eka mwinda ngana. Ti ku kintwari. Baka baduka muri bundu ka ntama ku bizi buna bakana tintwari. Bana baba batekela kuna mfundu zibwiri. Nimbi ka ntani zaba ko. Kanso mukuru. Mpeve za dikita kuna bakaka bakanga mamoko. Salu, baka ni tia nzila. Aka me nsangu tabaka kuna ntuna. Nzakasi ba minkini. Nzakasi, babonso badi bundu. Me nsangu tabaka mwinda kuna. Mbeke ni mansinga ni kati yebe kwa. Mama tazenga musamu mama bizenga. Oh. Mboka wo nsamu nzitukulu. Ambe mwinda wo ntama we kuna, tabi wa nama kuna. Ni nzila bangeni me nzila. Ni bu nzila saka, tia bitatu, kuna mu Paris biri sambila mercredi. Bu tukwenda mu Paris bu tusambila ko. Bu tumanisa kula permis, nzi bu tutatamana mu sambila, eh? Kwaku, ni bo tuli saka. Tia bitatu, Paris na nkokela nziri sambila. Mboko lumingu, nti nziri kabaka. Lumingu lu ni sambile ko, lumingu lukwiza nzile sambila kuna Tingwari. Mu lembo sabuni. Nate, toujours to mu tatamana kwaku. Ka mpamba ko tutata bimbangi bio, tukulu bakuri, ha? Bungu ka busa busa ko, ka tisala ko ta ko bonga ti mene bu ndotolo ndozi me nzeke ntwarisi. Bu ndotolo ndozi me nzeke bubu, nzeke mfumu mbongi kani. Ninga bidimbi biaku bena ko, ka bakuhana bio wo, luve, na musanga, ha? Vulu. Ni yo batele buti. Ambe wo kulongese salu. Nge yoka sa ku mu yoka. Bungu yandi manisi. Bungu mio mibutukiri naku, na mayela mabutukiri naku, dio beka kulongese yandi. Wuvutu yeka na mayela mabutukiri naku. Ne mvutu ka mune bo. Nge naka, naka. Bubu beto batatu tasumba téléphone, ka bala bataza tulongesa. Bala bata tulongesa téléphone, ka mwana mbo ke tumala zaba mikanda ko. Kani bati ku université wenge tata mwana wa ku primaire ta kulongesa téléphone. Boni bu ta zolo tawu. Mwana nuka sumba téléphone ni be. Ambo ka tuka baka dimpa dika dia. Kani ta kulongesa tima ti wele sumbila mafunda na mafunda. Ni mu zolo te buti. Kani taseno ngolo tazibuleno mayela, eh? Tazibuleno mayela. Mayela mena neto. Bungu baba ta kwizi kutudiata, e bata mona beto bizoba kwa twena, bimvwama bia neto ka ta bia sila mayela ko, ta bia kengerela ko. E ka ta katukeno beto bonga kweto, bungu ta diambu, nsangu te. Mia malanda mu lusansu lwaku. Wantu mu luta bupu, muntu mu luta ndefu. Kuma ni kuma kunu kwe zonza, mu lari ni zonzela. Ngeta. Mwana nsa mu ta lutela, mu lari ni zonzela. Nga ta kana sana buzi. Bungu beto mpasi tumonaka, na ta ngwala nsayi. Awu ta dinga ta ngwala nsayi, yandi mayela mo ni bonga kata ma bonga wele tula kuna kwa yandi. Alenge boka yeto na kwiza kwana kani tima. Me mu zulu ni zonzela, nga ti ka dinga kata mu zaba. Mbo kata mu zaba, ti toko nsongela, nko mu songela, mbutu kasaka. Bungu meri bu lutele, yandi kakwenda ku manima wele bonga meka ntama zaba. Yakanga makolo. Tuwisane? Muzu, wo dinga kazaba me nani. Nungura wisana tu, tuwisane. Tala kani lembo kwaku. Muntu wakatele kole dia lulendo, weso bweto na nsayi lembo wa nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo bia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo bia wila Matsoua. Manze Kongo fomboka, e ntoto vuza na ntia nete matotse, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Kia nze kia bumpungu bwa bonso, kimbangi kia nze mukanga ntantu a nze, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Sibu mia nze mpompo tie songama, e bosa bosa na mavwa nze komboka, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Samina nze bonso lwengoso, e koko Kongo ni miamia mu mwamwanso, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Minda mia nzembo mikelemba, e mvwala za mpongo mbo zitelama, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Mavanga ma nzembo mazetoka, e mboko Kongo ni nsangu nse na nse, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Kimbangi kia nze bikonko vukana, e mboko Kongo kimpwanza mu miamianso, nzeto ko. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Nzeto ko, eh, nzeto ko, eh, nzeto ko, lo mia wila Matsoua. Banlongo. Tukomane? Ingeta. Bu ni bangula ti ye mfumu, ye nti nke mfumu. Ntante di bu ni nguria mfumu nzeka ba. Ni sa tu malu kani kwe yende na musansa. Ka tabi na ba mfumu. Ni sa kwa ti nsatu ni fwa ka tabi na ba mfumu, eh? Ingeta. Bungu, mu Bula Mananga. Grade ya mansukina mu Bula Mananga, ngunza ni nti? Ntwarisi. Ntwarisi nti. Ka nzeka mfumu. Mu mia wila Matsoua, dibundu dia sisa tata Kusakana kwa Mbemba. Lumbu ti nawu wena dio ku Matsoua. Beno. Ka nzena mfumu. Mu Amicale. Lumbu ti nawu ka muntu wa Amicale sisa tata Matsoua. Beno. Ka nzena mfumu ko. Mfumu. Mbo nsamu. Vuni bakila mama. Mfumu Malanda, mfumu ye, mfumu ye, mfumu ye. Ni muzolo tebu. Eh? Ka bu sa bu sa, ka bu ba mfumu. Tomo ba mpe nguria mfumu. Kuna ni se bu yabu. Kuna ni mpe mbizi ya kutuli mosi. Film tubele talaka ya Kunta Kinte. Bamutekele. Ke kasarila bamindele. Bamuheni nkumbu. Nkumbu aku kasira Kunta Kinte ku buya katoto. Meno Kunta Kinte. Lusansu lwani ka ni teka lo ko. Ni bu lukoka ni bu lu naka. Bisi koti ni bita yoka honda ka lungonda, me Kunta Kinte, ka ntina tobi ko. Ka ni ti teka ko. Tomola landa. Ngati ntiaka yoka, ngolo za nani, titambi bazengele, ngati kalembo baka ngolo zi ka yokela. Meno Kunta Kinte, ka ntina tobi ko. Lusansu me ka ni teka lo. Ka ni yirika lusansu lwani, me muna lusansu lwani. Ka bu baka. Mbuna tata. Tata Matsoua bu kizi. Kani ka tunwanandi. Bunzonzi kwa tusa. Nge mundele ba kwaku, me mpe ndombi na baka. Ka twe wisa. Me ta landa. Tata Matsoua ni bo kati. Nse kuma kata ko teno ku kata peda. Kasila titantu. Nge yirika mina mi lenda mu yirika. Me mpe na yirika mina mi lenda mu yirika. Mbo tavukana. Ngati twende ku ma ntwala bungu beto bansoni, mavanga ma moko ma tata Mampuka tusandi ti tantu. Nge kuna ni diati ndombi, kuna ni safuri ndombi. Ni longa kata longa mu mundele. Ambe bo bwenge ndombi mpe ni bo kwa, kena ku muna ndombi ti, ntima kwa yena. Bungu babiri muna ba ndombi muna ba ntima kwa bena. Nge tâ ti kani toko ni wisila beto bansoni, bantu, mikanda kwa miswaswani. Tata Matsoua kasila titantu. Ka beto kana bu tutêla ka tu tata Matsoua kasila titantu, ka tabelo ka mbila mosi. Si losa ba nge wele bonga me yandi. Nge nzo. Ni ba ya Malanda. Nge tata. Eyi ne nzo. Ya zulu kasiri. Nziku ya tata. Tumunu wisana. Eyi nzo. Ya Malanda. Ni mu kabaka tata. Butiri bala bandi na bakento. Eyi ne nzo ya zulu na marbre bu ta kwesa na gizi 15 étages. Nziku ya tata, nata kukwela mukento. Directeur ministre. Tata bu katatala nzo ya me ya Malanda. Nzenzi na kwelesela mwana ku nganda ya mpanani wena nzo étage bungu mpata menani. Peleko mundele ta kukwela mwana ni. Me Malanda kwa me ku nzo, nzendi kuna kwa yanu ni wena nzo étage. Nge walunga we. Bon, nge bobo tasa bobo, bungu nzo ya nge ya mbi yena, kwa ta kukwela mwana wele ku nzo ya luxe ya mpanako. Titamba ni kuna kwa tasila. Malavu ni kuna kwa matsamuna. Me nge walunga we. Biya biaku mpe ni kuna bikwe sakala. Ambe bo boti mia yilamana ko kwe nzo ya Malanda. Ngati bazaba ti nkolo wo kufulusa bafweti wa fulusa. Bu ta dinga songela luxe ayi walenda wena, me mpasi mwana, ni bo fwa. Mu lusambulu mpe ni bo tuta bwana. Ta beno bantu vumbukeno, tata Matsoua santu kasari, meno ntete kana marcha meno yani bati. Na batikiri mpe. Tambula no kalo ka mita kuntala. Pousse tukwe, pousse. Mbandu ya bunsungu. Mpovele, a mpovele bele, mu mbandu kia mu Kongo dia Lulendo. Mpovele yena kalaka. Mpovele mu mbandu kia. Mu Kongo dia lulendo. Babo, kunsileno mulemvo. Mpovele, nzonzele, ha? Mpovele, mu mbandu kia. Mbandu ziyokele, kia ka kubela ko. Ha? Mpila ni mpila yibela, mpasi masini matule, ha? À la gare. Mpasi kiminu. Mbandu yibele, mpasi kiminu. Ka mbandu ya wuyi, tabi tia kwa mu ntima. Ntia wuma, ha kati dia Kongo dia lulendo, lulendo lwa Kongo ni bu luta songa timbangi. Bu luta songa timbangi, ni bata dinga, batukuma mitoto mini ya lulendo, bawu bizi ba bayingana.